Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا الله يا رحمن يا رحيم. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara saudara mara kami. Ya Allah, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah, berikanlah pertolonganmu dan kemenanganmu kepada saudara-saudara kami di Palestina. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-8 dalam ayat dan hikmah dari surah Al-Furqan, di mana insyaAllah dalam majelis ilmu kita di petang hari ini kita akan mencuba untuk mengupas apa yang terkandung di dalam ayat 25 sehingga ayat yang ke-29 dari surah Al-Furqan. Sila tuan-tuan dan puan-puan sediakan nota tafsir Ibnu Katsir atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya untuk tengok kepada ayat-ayat yang tengah kita pelajari ini dan mungkin ayat-ayat lain yang berkaitan dengan apa yang kita bahas. Jika ada apa-apa soalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini, dan tuan-tuan dan puan-puan tidak perlu menunggu di akhir pertemuan untuk menulis soalan, atau jika yang mahu membuka mikrofon untuk bertanya berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, tuan-tuan dan puan-puan pun boleh membuka mikrofon untuk bertanya berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas. Ini ayat yang insyaAllah, ayat yang akan kita pelajari adalah ayat yang ke-25 sehingga ayat yang ke-29. Surah Al-Furqan masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Di dalam mushaf Al-Quran, ia boleh kita jumpai dalam susunan yang ke-25. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah Al-Quran sebagai Al-Furqan, pembeza. Kita mengambil peringatan dari Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan sebagai pembeza, sebagai Al-Furqan antara keingkaran dan keimanan, antara kebatilan dan kebenaran, antara kekufuran dengan kepercayaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan isi kandungan dari surah Al-Furqan sama seperti kebanyakan isi kandungan dari surah-surah Makkiyah. Allah Subhanahu wa taala menurunkan kebanyakan surah-surah Makkiyah untuk memberikan kepada kita peringatan akan kepentingan untuk membina keimanan. Keimanan kepada Allah, keimanan kepada Al-Quran, keimanan kepada hari akhir, keimanan akan balasan akhirat. Allah Subhanahu wa taala banyak turunkan di dalam ayat Makkiyah, ayat-ayat Al-Quran yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Jika kita perincikan isi kandungan dari surah Al-Furqan ini, kita boleh bahagi menjadi dua. Yang pertama tentang Al-Quran sebagai pemberi peringatan, dan yang kedua adalah berkaitan dengan keimanan akan akhirat. Di mana pada poin yang kedua ini, mulai dari ayat yang ke-10 hingga ayat terakhir dari surah Al-Furqan, kita boleh bahagi perinciannya kepada poin-poin berikut ini. Yaitu mulai dari ayat 10 hingga ayat yang ke-20, menyebutkan tentang keingkaran orang-orang musyrik dan keadaan manusia di akhirat. Kemudian yang kedua adalah orang kafir sentiasa memberi alasan untuk menolak seruan Nabi dan Rasul. Ini mulai dari ayat 21 sehingga ayat yang ke-29, di mana ayat yang kita akan kupas dalam majelis ilmu kita di petang hari ini adalah masuk dalam bahagian ini, di mana isi kandungannya berkaitan dengan orang kafir yang sentiasa mencari-cari alasan dan memberikan alasan untuk mereka menolak kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada bahagian yang ketiga, mulai dari ayat yang ke-30 sehingga ayat yang ke-60, Allah Subhanahu wa taala menceritakan bahawa setiap nabi yang Allah Subhanahu wa taala utuskan sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semua berhadapan dengan orang-orang yang ingkar. Dan pada bahagian akhir dari surah ini, Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang sifat hamba-hamba Allah yang mulia. Hamba-hamba Allah yang Allah gelar di dalam surah ini dengan nama Ibadur Rahman, mulai dari ayat 61 sehingga akhir ayat dari surah yang mulia ini. Ayat 25 sehingga ayat yang ke-29 ini yang insyaAllah kita akan baca, kita akan cuba untuk mengupasnya, kita akan cuba untuk mengambil pengajaran-pengajaran dari ayat-ayat yang mulia ini. Kita baca terjemahan ringkas dari ayat-ayat ini, baru kemudian kita tengok apa yang disampaikan oleh Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Perlu saya ingatkan kembali lagi kepada tuan-tuan dan puan-puan bahawa nota yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan adalah terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Maknanya apa yang dikupas dan hadis-hadis yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir tentunya lebih banyak dibandingkan dengan ringkasan yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Tapi apa yang saya yakini adalah dengan ringkasan ini kita boleh mengambil pengajaran-pengajaran besar yang mahu disampaikan oleh Al-Imam Ibnu Katsir. Tentunya sesiapa yang menguasai bahasa Arab, dia tentu boleh membaca tafsir Ibnu Katsir dan mengambil lagi banyak pengajaran-pengajaran lain selain dari apa yang kita ringkaskan di dalam nota ini. Kita baca terjemahan ringkas dari ayat yang mulia ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa yauma tashaqqaqus samaa'u bil ghamami wa nuzzilal malaikatu tanzila. Dan sebutkanlah perihal hari segala langit pecah belah disertakan dengan kumpulan awan yang berisi malaikat. Dan pada hari yang tersebut diturunkan malaikat itu dengan cara berpasukan-pasukan. Tentu Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita dan menyuruh kita untuk mengambil peringatan dari kisah yang Allah sebutkan di dalam Al-Quran ini berkaitan dengan peristiwa yang akan terjadi pada hari kiamat nanti. Kemudian pada ayat yang ke-26 Allah Subhanahu wa taala berfirman, Al-mulku yawma idzinil haqqu lirrahman wa kana yawman 'alal kafirina 'asira. Kuasa pemerintahan yang sebenar-benarnya pada hari itu, pada hari kiamat itu adalah tentu bagi Allah yang Maha melimpah rahmatnya. Dan adalah ia satu masa, ia adalah hari yang amat sukar keadaannya bagi orang-orang yang tidak beriman, bagi orang-orang yang kafir. Dan tentu hari kiamat adalah hari yang susah bagi orang-orang yang kafir. Di dunia mereka merasa senang, merasa seronok, merasa selesa. Di hari kiamat nanti, kana yauman 'alal kafirina 'asira. Adalah satu masa, satu hari yang amat sukar keadaannya kepada orang-orang yang tidak beriman, kepada orang-orang kafir. Ayat yang ke-27, Allah Subhanahu wa taala sebutkan keadaan sebahagian dari orang-orang kafir pada hari itu. Allah berfirman,
Wa yauma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhaztu ma'ar rasuli sabila. Dan ingatkanlah perihal hari di mana orang-orang yang zalim menggigit kedua-dua tangannya, marah akan dirinya sendiri, menyesal akan kekufuran dia masa hidup di dunia dahulu. Sambil berkata, alangkah baiknya kalau aku di dunia dahulu mengambil jalan yang benar bersama-sama Rasul. Dia menyesal masa di dunia dulu tak mengikuti jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di akhirat nanti dia menggigit jari, dia menggigit tangannya sendiri, menyesal ke atas perbuatan dia di dunia dahulu, silap memilih siapa yang patut diikuti. Kenapa dia tidak mengikuti Rasul? Kenapa dia justru mengikuti petunjuk yang dibawa oleh orang lain? Pada ayat yang ke-28 dan ayat yang terakhir, ayat 29, Allah Subhanahu wa taala berfirman, juga menyebutkan tentang apa yang dikatakan oleh orang zalim itu di akhirat nanti. Bagaimana ungkapan penyesalan yang dikatakan oleh orang zalim itu ketika dia tahu bahwa dia tidak menjumpai jalan keselamatan di akhirat nanti. Dia mengatakan, ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani 'anil dzikri ba'da idh ja'ani wa kana syaitanu lil insani khadhula. Dia berkata, wahai celakanya aku, alangkah baiknya kalau aku tidak mengambil si fulan itu, si dia itu sebagai sahabat karib. Dia pula menyesal telah menjadikan orang-orang tertentu masa hidup di dunia dahulu sebagai kawan karib. Kenapa menyesal memilih sahabat? Kenapa menyesal memilih kawan? Dia mengatakan, sesungguhnya dia telah menyesatkan daku dari jalan peringatan. Dia yang telah menjauhkan aku dari Al-Quran. Dia yang telah menjauhkan aku dari ilmu. Dia yang telah menjauhkan aku dari petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah ia sampai kepadaku. Dan adalah syaitan itu sentiasa mengecewakan manusia yang menjadikan dia sebagai sahabat karibnya. Ini insyaAllah ayat-ayat yang akan kita kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Pada ayat yang pertama, itu ayat yang ke-25, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa yauma tashaqqaqus samaa'u bil ghamami wa nuzzilal malaikatu tanzila. Wa yauma, dan hari pada, dan pada hari. Wa bermaksud dan, yaum bermaksud hari. Perkataan yaum bermaksud hari. Tapi ketika kita jumpai perkataan yaum berbaris fathah, seperti yang kita jumpai di dalam ayat ini, wa yauma, maka kita boleh terjemahkan perkataan itu dengan maksud pada hari. Wa yauma, dan pada hari. Tasyaqqaqus sama, langit terbelah. Tasyaqqaqus sama, langit terbelah. Perkataan as-sama bermaksud langit. Perkataan tasyaqqaqu bermaksud terbelah. Tapi ketika kita jumpai di dalam perkataan tasyaqqaqu ada sabdu, ada syaddah, ada tasdid. Tasyaqqaqu, kita nampak di atas huruf qaf pada perkataan tasyaqqaqu ada tasdid, ada sabdu, ada syaddah. Maka ia menunjukkan perbuatan yang banyak kali terjadi. Maka dalam terjemahan, ia diterjemahkan dengan maksud langit pecah belah. Bukan saja diterjemahkan dengan maksud pecah, tapi diterjemahkan dengan maksud pecah belah. Kerana pada perkataan tasyaqqaqu, ketika ditambahkan dengan tasdid, pada lafaz ini menunjukkan bahawa ia bukan perbuatan yang terjadi satu kali. Bukan langit terbelah menjadi dua. Tapi tasyaqqaqu, terbelah, terpecah belah dengan belahan-belahan yang banyak. Kemudian bil ghamam bermaksud dengan kumpulan awan. Al ghamam bermaksud kumpulan awan. Maknanya ketika di hari kiamat nanti, ketika langit terbelah, peristiwa tersebut terjadi bersamaan dengan kumpulan awan yang sangat besar. Dan Allah Subhanahu wa taala kemudian menceritakan, wa nuzzilal malaikatu tanzila.
dan para malaikat diturunkan dengan cara berpasukan-pasukan. Dari mana kita jumpai pada ayat ini perkataan yang bermaksud berpasukan-pasukan? Adakah di dalam ayat ini ada apa-apa lafaz yang bermaksud pasukan? Jawabannya adalah tiada. Tapi di dalam ayat ini kita jumpai juga pada perkataan nuzila ada sabdu, ada tasydid, ada syaddah yang menunjukkan perbuatan yang bukan satu kali terjadi. Maka jika ayat ini hanya berbunyi wa nuzilal malaikatu, maka ia bermaksud sekumpulan malaikat diturunkan. Satu kumpulan malaikat diturunkan. Jika pada ayat ini tidak ada sabdu, tidak ada tasydid. Jika pada ayat ini hanya berbunyi wa nuzilal malaikatu. Tapi kerana pada ayat ini ada sabdu, ada tasydid, yaitu pada huruf kedua nuzila, maka ia menunjukkan perbuatan yang banyak kali terjadi. Dari situlah, kerana perbuatan ini, kerana kata kerja ini nuzila, menunjukkan perbuatan yang berulang-ulang kali terjadi, maka ia diterjemahkan oleh penterjemah Al-Quran di sini, saya mengambil terjemahannya dari terjemahan Al-Quran yang biasa kita jumpai, dengan cara berpasukan-pasukan. Ini diambil dari perkataan nuzila yang menunjukkan perbuatan itu bukan satu kali terjadi. Artinya, para malaikat diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kumpulan yang banyak. Wa yauma tashaqqaqus samaa'u bil ghamami wa nuzzilal malaikatu tanzila. Terjemahannya, dan hari segala langit pecah belah disertakan dengan kumpulan awan dan diturunkan malaikat itu dengan cara berpasukan-pasukan. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, beliau berkata, Allah memberitahu kepada kita semua tentang dahsyatnya hari kiamat, dahsyatnya hari kebangkitan, dan perkara besar yang akan terjadi pada hari itu. Allah dah kabarkan kepada kita tentang perkara besar dan dahsyatnya peristiwa yang akan terjadi pada hari kiamat itu. Apa yang Allah kabarkan kepada kita mesti terjadi sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala kabarkan. Apa yang Allah sebutkan di dalam ayat ini mesti terjadi sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan. Allah tidak akan mengingkari janjinya, Allah tidak akan berdusta. Tapi yang mungkin berbeza adalah ketika kita membaca ayat ini, boleh jadi kita menghayalkan, boleh jadi akal fikiran kita membuat gambaran tentang bagaimana para malaikat turun. Tentunya apa yang ada di kepala kita sekarang tak mesti seperti itu yang terjadi. Perkara ini akan terjadi sebagaimana yang Allah firmankan, bukan sebagaimana yang kita khayalkan, bukan sebagaimana yang kita bayangkan. Boleh jadi apa yang saya bayangkan berbeza dengan apa yang Tuhan bayangkan, apa yang Puan khayalkan. Khayalan manusia boleh berbeza. Sehingga apa yang ada di dalam Al-Quran, dia tidak mengikut kepada khayalan manusia, tidak mengikut kepada apa yang terbayang dalam pikiran manusia. Ia mengikut kepada apa yang Allah firmankan, mengikut kepada apa yang Allah kehendaki. Kembali kita baca apa yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir di sini. Allah memberitahu tentang dahsyatnya hari kiamat dan perkara besar yang akan terjadi pada hari itu. Dan perkara besar yang akan terjadi pada hari itu termasuk langit yang terbelah dan pecah, serta terbukanya dengan awan yang merupakan cahaya yang sangat terang menyilaukan mata. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, para malaikat dari langit akan turun pada hari itu dan akan mengelilingi semua makhluk di padang mahsyar. Kemudian Allah yang maha berkat, Allah yang maha tinggi akan datang untuk membuat keputusan, untuk menghakimi, untuk mengadili umat manusia. Para malaikat turun pada hari itu dan mengelilingi makhluk di padang mahsyar. Mengelilingi makhluk di padang mahsyar. Kerana yang akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala
bukan sahaja manusia. Allah pun akan bangkitkan golongan jin. Dan Allah pun akan bangkitkan sebahagian dari makhluk-makhluk Allah yang lain, binatang-binatang, untuk Allah Subhanahu wa taala menzahirkan keadilannya kepada semua makhluk. Ini kerana, sebagai contoh tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, manusia yang melakukan kebaikan, manusia bukan sahaja melakukan kebaikan kepada sesama manusia, ada manusia juga yang melakukan kebaikan kepada makhluk Allah yang lain, pada binatang misalnya. Maka binatang yang manusia telah melakukan kebaikan kepadanya juga akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat untuk memberikan kesaksian akan kebaikan yang manusia telah lakukan kepadanya. Manusia itu telah memberikan makan kepadanya, memberikan kasih sayang, memberikan minum kepadanya, menolong dia ketika binatang itu tengah susah. Malaikat binatang itu akan dibangkitkan oleh Allah untuk memberikan kesaksian atas kebaikan yang dilakukan oleh manusia. Demikian juga sebaliknya. Jika ada manusia yang menzalimi, menganiaya binatang, maka binatang itu pun akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan menuntut balas di akhirat nanti atas kezaliman yang manusia tadi lakukan kepada dirinya. Ini kenapa di dalam ayat ini ataupun di dalam apa yang diringkaskan oleh Imam Ibnu Katsir di dalam tafsirnya, para malaikat bukan saja mengelilingi manusia, tapi semua makhluk yang dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk dari golongan jin, termasuk dari golongan manusia, dan termasuk dari golongan binatang-binatang khususnya yang ada kena mengena dengan manusia ataupun binatang-binatang yang Allah Subhanahu wa taala akan zahirkan keadilannya. Allah akan berikan hukuman kepada makhluk yang telah melakukan perbuatan aniaya dan memberikan keadilan kepada orang-orang ataupun binatang-binatang yang telah dianiaya. Jika demikian, adakah binatang-binatang tersebut akan dimasukkan ke dalam neraka, akan dimasukkan ke dalam syurga jika dia melakukan perkara yang baik ataupun perkara yang buruk? Tidak, selepas Allah Subhanahu wa taala mengadili umat manusia. Selepas Allah Subhanahu wa taala mengadili golongan jin dan manusia sesuai dengan keimanan mereka, sesuai dengan amal perbuatan mereka, maka binatang-binatang tersebut akan dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir ketika Imam Ibnu Katsir memberikan syarahan terhadap apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam surah An-Naba. Di dalam surah An-Naba ketika Allah menceritakan kepada kita, wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Allah menceritakan di dalam surah An-Naba bahwa orang kafir pada hari kiamat akan mengatakan, seandainya saja aku adalah tanah. Ini kerana pada sebagian riwayat, binatang-binatang yang tadi telah dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Allah Subhanahu wa taala tegakkan keadilan, binatang-binatang tersebut selepas ditegakkan keadilan oleh Allah Subhanahu wa taala, binatang-binatang itu akan bertukar kepada tanah. Allah akan binasakan mereka menjadi tanah. Disitulah di antara keadaan yang orang kafir di akhirat nanti akan mengatakan, ya laitani kuntu turaba, seandainya aku sama seperti binatang itu, selepas dihisab kemudian bertukar menjadi tanah. Tapi tidak, orang-orang yang kafir selepas dihisab tidak akan menjadi tanah. Orang-orang kafir selepas dihisab tentu mereka akan dimasukkan ke tempat yang mereka layak untuk mendapatkannya sesuai dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki, sesuai dengan apa yang Allah banyak ceritakan kepada kita di dalam Al-Qur'an, yaitu mereka akan dimasukkan ke dalam neraka. Kita masuk kepada pembahasan selanjutnya. Kemudian pada ayat yang ke-26 Allah Subhanahu wa taala berfirman, Al-mulku yawma idzinil haqqu lirrahman. Al-mulk, kerajaan. Al-mulk, kuasa pemerintahan. Al-mulk bermaksud kerajaan. Al-mulk bermaksud kuasa pemerintahan.
Yauma idzin, pada hari itu, al-haqqu yang benar. Maksudnya adalah kekuasaan yang benar, kerajaan yang benar, kuasa pemerintahan yang sebenar-benarnya. Yauma idzin, pada hari itu, pada hari kiamat itu, lirrahman, adalah milik Allah yang maha pengasih, Allah yang maha pemurah, Allah yang maha melimpah rahmatnya. Di dunia, kerajaan pun milik Allah. Di dunia, kekuasaan milik Allah. Di akhirat, kekuasaan milik Allah. Kenapa ayat ini menyebutkan al-mulku yauma idzinil haqqu lirrahman? Kenapa? Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan bahwa kekuasaan pada hari itu, yaitu pada hari kiamat, adalah milik Allah. Kenapa tidak disebutkan semua kekuasaan dunia dan akhirat adalah milik Allah Subhanahu wa taala? Kerana Allah memang tengah menceritakan tentang keadaan di akhirat. Allah tengah menceritakan kepada kita apa yang akan dijumpai oleh orang-orang kafir di akhirat nanti. Allah menceritakan kepada kita apa yang akan Allah katakan kepada mereka di akhirat nanti, apa yang akan para malaikat katakan pada hari kiamat nanti. Ini kerana Allah tengah menceritakan tentang keadaan manusia, keadaan pada ketika mereka dibangkitkan di hari kiamat nanti. Sehingga apa yang ada di dalam ayat ini, seperti yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir di sini, ia sama sebagaimana yang Allah firmankan di dalam ayat yang lain, yaitu yang boleh kita jumpai di dalam surah Ghafir ayat yang ke-16, di mana Allah Subhanahu wa taala akan bertanya kepada mereka, bukan bertanya kerana Allah tak tahu jawapannya, Allah bertanya untuk memberikan penegasan kepada mereka bahwa kekuasaan pada hari itu adalah milik Allah. Allah mengatakan, limanil mulkul yaum, milik siapakah kerajaan pada hari ini? Milik siapakah kekuasaan pada hari ini? Milik siapakah kuasa pemerintahan pada hari ini? Lillahil wahidil qahhar. Sudah tentu, ia adalah milik Allah yang Maha Esa lagi Maha menguasai segala-galanya. Tentu dalam dua ayat ini, ayat yang tengah kita bahas, surah Al-Furqan ayat 26, dan juga ayat surah Ghafir ayat 16, yang menceritakan tentang keadaan yang sama, di mana Allah Subhanahu wa taala pada hari kebangkitan tersebut, Allah Subhanahu wa taala akan bertanya kepada umat manusia, dan Allah Subhanahu wa taala sendiri yang akan memberikan jawapannya. Limanil mulkul yaum, milik siapakah kekuasaan pada hari ini? Sudah tentu, kekuasaan pada hari itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Manusia-manusia yang di dunia merasa bahwa memiliki kuasa sehingga dia menganiaya orang lain. Manusia-manusia yang di dunia memiliki kuasa sehingga dia menipu orang lain. Manusia-manusia yang di dunia merasa memiliki kuasa sehingga dia merendahkan orang lain. Sudah tentu di hari kiamat nanti tiada kuasa sedikit pun bagi orang-orang itu. Manusia-manusia yang merasa besar di dunia dengan harta benda yang mereka miliki. Manusia-manusia yang merasa besar di dunia dengan jawatan yang mereka miliki. Manusia-manusia yang merasa besar di dunia dengan pengaruh yang mereka miliki, tentunya pada hari itu tiada sesiapapun di antara manusia yang memiliki apa-apa kuasa. Limanil mulkul yaum, lillahil wahidil qahhar. Milik siapakah kekuasaan pada hari ini, pada hari kiamat? Lillahil wahidil qahhar. Tentunya milik Allah yang Maha Esa, yang kekuasaannya mengatasi segala-galanya. Hari itu adalah hari yang menyusahkan bagi orang-orang yang kafir. Bukan saja hari itu, bermula dari itu, sehingga tempoh masa yang tidak berpenghujung adalah masa-masa yang menyusahkan bagi orang-orang yang kafir, bagi orang-orang yang tidak beriman. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa kana yawman 'alal kafirina 'asira."
Dan ia adalah satu masa yang amat sukar keadaannya bagi orang-orang kafir, bagi orang-orang yang tidak beriman. Yaitu hari yang berat lagi susah, kerana ia adalah hari keadilan, serta hari penentuan keputusan. Di dunia masih ada kesempatan untuk manusia meminta maaf kepada Allah, meminta ampun kepada Allah, menyesal atas apa jua perbuatan yang telah dia lakukan. Di dunia masih ada kesempatan, tapi jika telah datang hari kiamat, kana yauman alal kafirina asira. Susah bagi mereka. Kerana jikapun mereka meminta maaf pada hari itu, ia bukan masa untuk meminta maaf. Kerana jika mereka menyesal pada hari itu, bukan lagi masa untuk menyesal. Jika mereka mahu bertaubat pada hari itu, bukan lagi waktu untuk bertaubat. Jika mereka mahu sujud kepada Allah pada hari itu, ia bukan lagi masa untuk mereka sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika mereka mahu beriman kepada Allah pada hari itu, memang semua manusia akan beriman pada hari itu. Tapi keimanan pada hari itu sudah tidak lagi diterima oleh Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang masa hidup di dunia dahulu tiada keimanan padanya. Dan Al-Imam Ibnu Katsir kaitkan makna yang ada di dalam surah Al-Furqan ayat 26 ini dengan apa yang Allah firmankan di dalam surah Al-Muddatsir ayat 9 dan ayat yang ke-10. Di mana Allah di dalam surah Al-Muddatsir ayat 9 dan ayat yang ke-10 berfirman, "Fadzalika yauma idzin yaumun asir." Fadzalika yauma idzi yaumun asir. 'Alal kafirina ghairu yasir. Maka pada saat yang demikian, pada hari itu adalah hari yang amat sukar. Sukar kepada orang-orang yang kafir, lagi tidak mudah. Tidak mudah untuk mereka mengelak azab yang Allah Subhanahu wa taala telah sediakan untuk mereka. Jika itu keadaan orang-orang yang kafir, jika demikian keadaan orang-orang yang tidak beriman, wa kana yauman 'alal kafirina 'asira. Ia adalah satu hari yang susah bagi orang-orang yang kafir. Jika keadaan orang-orang yang kafir pada hari itu demikian, bagaimana pula keadaan orang-orang yang beriman? Adakah orang-orang yang beriman pun akan menjumpai kesusahan pada hari itu? Jika Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang orang-orang yang kafir, sudah tentu keadaan orang-orang yang beriman adalah berbeza. Orang-orang yang beriman maksudnya adalah orang-orang yang mati dalam keadaan beriman. Sama ada orang-orang yang beriman itu banyak amal soleh yang mereka buat, atau orang yang beriman itu bercampur amal soleh dengan dosa selama dia hidup di dunia, atau lebih banyak dosa dibandingkan dengan amal kebaikan. Selagi dia mati dalam keadaan yang beriman, maka di akhirat nanti dia tidak akan dihimpunkan bersama dengan orang-orang kafir. Dia akan dihimpunkan bersama dengan orang-orang yang beriman. Meskipun sebahagian dari orang-orang yang beriman, kerana dosa-dosa yang dia telah lakukan, boleh jadi sebahagian dari mereka Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada mereka azab yang mereka layak untuk mendapatkannya, atau sebahagian dari mereka akan mendapatkan syafaat, atau sebahagian dari mereka akan mendapatkan sebahagian dari rahmat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan bagi orang-orang yang beriman pada ketika itu. Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, demikianlah tadi yang disebutkan sebelum ini keadaan orang-orang kafir pada hari itu. Adapun orang-orang yang beriman, keadaan mereka adalah sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, yaitu di dalam surah Al-Anbiya ayat 103, Allah Subhanahu wa taala berfirman, la yahzunuhumul faza'ul akbar. Huru hara yang amat mengerikan pada hari kiamat itu tidak merunsingkan mereka, tidak menyusahkan bagi mereka. Maknanya Allah Subhanahu wa taala berikan kesusahan yang besar yang disebutkan di dalam ayat tadi,
hanya bagi orang-orang yang tidak beriman. Adapun orang yang mati dalam keadaan beriman, dia akan tahu bahwa cahaya keimanan yang ada padanya, cahaya keimanan yang ada pada orang-orang yang beriman, dia boleh memberikan kepada mereka keselamatan pada hari dibangkitkan itu. Al-Imam Ibn Katsir kemudian menyampaikan kepada kita satu riwayat hadis dari Al-Imam Ahmad, meriwayatkan satu hadis dari sahabat Nabi SAW, Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, yang mengatakan bahwa Rasulullah SAW pernah ditanya oleh para sahabat berkaitan dengan firman Allah Subhanahu wa taala, fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alf sanah. Rasul pernah ditanya oleh para sahabat berkaitan dengan firman Allah Subhanahu wa taala berkaitan dengan kesusahan pada hari kiamat nanti. Bahwa hari tersebut adalah hari yang susah, bukan saja ia hari yang susah, hari kiamat nanti manusia akan dihimpunkan di padang mahsyar pada tempoh masa yang lama, tempoh masa yang sangat lama. Allah Subhanahu wa taala firmankan, fi yaumin, pada satu hari, kana miqdaruhu khamsina alfasanah, pada satu hari yang kadarnya adalah bagaikan 50.000 tahun. Satu hari di padang mahsyar, tempoh masanya adalah sebagaimana tempoh masa 50.000 tahun kita berada di dunia. Satu tahun sahaja bagi kita adalah satu tempoh yang panjang. Bagaimana pula dengan khamsina alfasana, 50.000 tahun. Maka para sahabat berkata kepada Rasulullah SAW, wahai Rasulullah, betapa lamanya hari itu. Adakah kita akan duduk menunggu untuk dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala selama 50.000 tahun? Adakah kita akan beratur di padang mahsyar selama tempoh masa 50.000 tahun? Adakah kita akan diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun disuruh untuk menunggu dalam tempoh masa yang panjang seperti itu? Maka Rasulullah SAW menjawab, wallazi nafsi biyadih, demi Tuhan yang jiwaku berada di dalam genggamannya, innahu la yukhaffafu 'alal mu'min, sungguh akan diringankan bagi orang yang beriman. Orang yang beriman akan diberikan keringanan pada hari yang panjang itu. Hatta yakuna akhaffa alaihi min salatin maktubatin yusalliha fid dunya. Sehingga tempoh masa 50.000 tahun tadi bagi orang yang beriman bagaikan tempoh masa yang biasa dia gunakan di dunia dahulu untuk sholat satu waktu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, satu solat fardu, contoh solat Isya. Jika kita kira solat Isya adalah solat yang paling panjang bagi kita kerana dia 4 rakaat, berapa minit masa yang kita perlukan untuk kita solat Isya? Hanya beberapa menit sahaja, mulai dari takbiratul ihram sehingga salam. Maka keringanan yang Allah berikan bagi orang-orang yang beriman pada hari kesusahan itu, pada hari kiamat itu, di mana orang-orang yang tidak beriman akan rasa panjang hari itu bagaikan 50.000 tahun. Orang yang beriman, dia akan rasakan hari tersebut, masa tersebut bagaikan tempoh masa yang dia perlukan untuk melaksanakan 4 rakaat solat di dunia. Itu yang Rasulullah SAW sebutkan berkaitan dengan keadaan pada hari yang menyusahkan bagi orang-orang yang tidak beriman itu. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa yauma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Dan ingatkanlah perihal hari di mana orang yang zalim menggigit kedua-dua tangannya, marah akan dirinya sendiri, menyesal akan keingkaran dirinya sendiri, sambil berkata,
alangkah baiknya kalau aku di dunia dahulu mengambil jalan yang benar bersama-sama dengan Rasul. Menyesal sebab di dunia tidak mengikuti jalan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Menyesal sebab di dunia mengikuti jalan orang-orang yang tidak beriman. Menyesal sebab memilih kepercayaan bukan mengikut kepada apa yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Imam Ibn Katsir berkata, Allah memberitahu tentang penyesalan orang yang zalim. Orang yang zalim di sini tentunya yang dimaksudkan adalah orang-orang yang tidak beriman yang meninggalkan jalan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan apa yang dibawa dari Allah berupa kebenaran yang nyata yang tiada keraguan padanya dan mengikuti jalan selain jalan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka apabila tiba hari kiamat, dia menyesal di saat penyesalan tidak lagi berguna baginya. Dan dia menggigit kedua tangannya kerana kesedihan dan penyesalan. Sama ada, sebab turunnya ayat ini adalah kerana Uqbah bin Abi Mu'ayth atau yang lain dari golongan orang-orang yang celaka, orang-orang musyrik, orang-orang yang tidak beriman. Ia adalah ayat yang umum bagi setiap orang yang zalim. Apa maksud dari ayat ini? Maksud dari ayat ini, Uqbah bin Abi Mu'ayth, masa di Mekah dahulu, dia banyak memusuhi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, memusuhi para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, memusuhi orang yang beriman, menghalang manusia dari jalan Allah, memerangi Rasulullah, memerangi orang-orang yang beriman. Sudah tentu dia adalah masuk dari golongan orang-orang yang zalim. Tapi ayat Al-Quran, meskipun Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan ayat ini selepas peristiwa yang terjadi di Mekah berkaitan dengan Uqbah bin Abi Mu'ayth dan juga orang-orang musyrik yang lain yang ada di Mekah, tentunya ayat-ayat Al-Quran bukan sahaja khusus bagi penduduk Mekah. Artinya, orang yang zalim, yang tidak beriman kepada Allah, sama ada dia duduk di Mekah, dia duduk di negeri-negeri yang lain, semua akan sama. Di akhirat nanti mereka akan menyesal, di akhirat nanti mereka akan menggigit jari, di akhirat nanti mereka akan menggigit tangan mereka sendiri, kerana marah kepada diri mereka sendiri, kerana menyesal atas kekufuran selama mereka hidup di dunia dahulu. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada beberapa soalan yang masuk ke dalam Zoom meeting ini. Yang pertama adalah, salam, jika kita tak faham waktu remaja dahulu dan ada main dengan binatang dan tutup dia, kunci dia satu tempat tapi tidak mati, maksudnya menyakiti binatang, adakah binatang itu akan tuntut juga? Semua Allah Subhanahu wa Ta'ala akan berikan keadilan di akhirat nanti. Sesiapa yang melakukan perbuatan buruk kepada sesiapa pun, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan zahirkan keadilannya. Orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang yang telah menyesal ke atas kezaliman yang pernah dia lakukan, orang yang telah menyesal ke atas perbuatan aniaya yang telah dia lakukan dahulu, semua orang yang bertaubat layak untuk mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika kezaliman yang kita lakukan kepada manusia, maka kita perlu selain meminta maaf kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita juga perlu meminta maaf kepada manusia, meminta keridhaan dari manusia, meminta agar apa yang telah kezaliman yang kita lakukan kepadanya dimaafkan olehnya, atau jika ada hak yang kita ceroboh, yang kita rampas, mesti kita pulangkan, mesti kita ganti. Sedangkan jika perbuatan zalim yang manusia lakukan kepada binatang, maka dia hanya perlu meminta maaf kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak perlu mencari mana ahli waris dari binatang itu, mana anak-anak dan cucu kepada kucing yang dulu pernah saya zalimi, saya kena minta maaf kepada cucu kucing itu. Tidak. Kucing makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, memang ada anak, memang ada cucu, tapi kita nak minta maaf 1000 kali pun kepada
cucu kepada kucing yang dulu kita zalimi, dia tidak akan paham dan tidak akan meminta, tidak ada kemampuan untuk dia memberikan maaf kepada kita ataupun menuntut balas kepada kita. Maknanya, jika kezalimannya kepada manusia, itu yang kita perlu meminta maaf kembali kepadanya. Tapi jika kepada makhluk Allah yang lain, hanya perlu kita meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian soalan yang kedua, kalau kita diberkati Allah untuk masuk surga, dan kita nak kucing atau apa-apa pet kesayangan kita di dunia berada bersama kita di surga, adakah keinginan semua yang manusia inginkan? Jika manusia mahu rumah yang dia masa hidup di dunia dahulu, Allah Subhanahu wa Ta'ala binakan kembali di dalam surga, ia adalah perkara yang mudah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala keinginan manusia di dalam surga dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soalan yang ketiga, adakah orang yang beriman tapi ada melakukan dosa akan merasakan kependekan hari seperti orang-orang beriman yang baik? Seperti yang disebutkan di dalam hadis itu, wallahu taala a'la wa alam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya sebutkan tentang al-mu'min, dan perkataan al-mu'min bermaksud orang yang beriman. Rasulullah tidak perincikan orang beriman yang menjadi sahabatku. Rasulullah tak sebutkan orang beriman yang tak pernah tinggalkan salat atau orang beriman yang salih. Rasulullah hanya sebutkan orang yang beriman. Maka kita berharap semua orang yang beriman dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari itu, dipendekkan masa mereka berada di padang mahsyar sama seperti tempoh masa yang kita perlukan di dunia untuk solat satu waktu. Imam Ibnu Katsir kemudian mengatakan, setiap orang yang zalim akan menyesal pada hari kiamat dengan penyesalan yang amat sangat, dan menggigit kedua tangannya sambil berkata, ya laitani takhaztu ma'ar rasuli sabila, alangkah baiknya kalau aku di dunia dahulu mengambil jalan bersama-sama Rasul. Orang yang zalim itu kemudian mengatakan di akhirat nanti, ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila. Wahai celakanya aku, alangkah baiknya kalau aku tidak mengambil si fulan, si dia ini menjadi sahabat karib. Maksudnya, orang yang menyesatkan dari petunjuk dan membawanya ke jalan kesesatan. Artinya manusia di akhirat nanti akan menyesal ketika mereka tersilap mencari kawan, ketika mereka tersilap memilih sahabat. Kemudian Imam Ibnu Katsir, sama ada ayat ini berkaitan dengan Umayyah bin Khalaf, Ubay bin Khalaf, ataupun orang yang lain, tentunya makna yang terkandung di dalam ayat ini adalah makna yang umum, di mana orang-orang yang kafir akan menyesal di akhirat nanti karena mereka telah memilih sahabat yang salah, sahabat-sahabat yang menasihatkan mereka untuk meninggalkan petunjuk, untuk meninggalkan kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad adallani 'ani dzikri. Sungguh dia telah menyesatkan daku dari peringatan, yaitu Al-Qur'an. Ba'da idzja'ani, setelah ia datang kepadaku, yaitu telah sampai peringatan dari Al-Qur'an kepadaku. Ayat yang tengah kita baca ini tentunya menceritakan tentang keadaan orang yang kafir, orang yang tidak beriman, orang yang zalim, orang yang menganiaya dirinya dengan melakukan kekufuran, dengan melakukan syirik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mati dalam keadaan kafir, mati dalam keadaan syirik, mati dalam keadaan tidak beriman. Tapi pada masa yang sama tentunya semua ayat-ayat Al-Quran adalah peringatan bagi kita orang yang beriman. Saya ulang sekali lagi. Ayat yang tengah kita baca bukan tengah menceritakan tentang orang yang beriman. Ayat yang tengah kita baca tengah menceritakan tentang orang kafir yang zalim, yang mati dalam keadaan kafir. Tapi pengajaran dari ayat ini tentunya
yang patut mengambil pengajaran dari ayat ini bukan orang kafir. Orang kafir tidak akan mengambil peringatan dan pengajaran dari ayat ini. Siapa yang akan membaca ayat ini? Kita, orang yang beriman. Siapa yang akan mengambil pengajaran dari ayat ini? Kita, orang yang beriman. Maka ayat ini mengajarkan kepada kita, berhati-hati dalam kita memilih kawan, memilih sahabat, jangan sampai kita tersilap memilih orang-orang yang menjauhkan kita dari Al-Quran, orang-orang yang menjauhkan kita dari petunjuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan tersilap, ayat ini bukan menceritakan tentang orang-orang yang beriman, ayat ini tentang orang-orang kafir. Tapi pengajarannya bagi kita, kita orang yang beriman, kena pandai memilih sahabat, memilih kawan, jangan sampai kita terbawa kepada orang-orang yang menjauhkan kita dari peringatan, orang-orang yang menjauhkan kita dari agama, orang-orang yang menjauhkan kita dari petunjuk, orang-orang yang menjauhkan kita dari ilmu, orang-orang yang menjauhkan kita dari nasihat, orang-orang yang menjauhkan kita dari ibadah, orang-orang yang menjauhkan kita dari masjid, orang-orang yang menjauhkan kita dari silaturahim, orang-orang yang menjauhkan kita dari petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Menjauhkan diri dari Al-Qur'an selepas petunjuk Al-Qur'an telah datang, telah sampai kepada kita. Dan terakhir, wa kana syaitanu lil insani khazula, dan adalah syaitan itu sentiasa mengecewakan manusia. Dari tadi ayat ini tidak sebut-sebut tentang syaitan, tiba-tiba ditutup dengan adalah syaitan itu sentiasa mengecewakan manusia. Ini karena konsep tentang syaitan di dalam Al-Qur'an adalah manusia ataupun jin dan manusia yang ingkar kepada Allah, yang derhaka kepada Allah dan mengajak orang lain untuk derhaka. Sehingga perkataan syaitan di dalam ayat ini bukan sahaja tertuju kepada syaitan dari golongan jin, tapi juga manusia yang perangainya sama, yaitu derhaka kepada Allah dan mengajak orang lain untuk melakukan dosa. Ingkar kepada Allah dan mengajak orang lain untuk ingkar. Menjauh dari petunjuk Allah dan mengajak orang lain untuk juga jauh dari petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Ibnu Katsir kemudian mengatakan di akhir tafsir ayat ini, yaitu syaitan mengkhianati manusia dari kebenaran, memalingkan manusia dari kebenaran, dan menggunakan manusia dalam kebatilan dan menyeru kepadanya. Apa maksud menggunakan manusia dalam kebatilan? Maksudnya membisikkan-bisikkan manusia sehingga manusia mengikuti kebatilan dan keburukan yang syaitan menyeru kepadanya. Tentunya yang membisikkan kita untuk buat dosa sama ada syaitan dari golongan jin ataupun syaitan yang dalam rupa kawan, dalam rupa sahabat yang bukan mengajak kita untuk melakukan benda yang baik, justru mengajak kita untuk menjauh dari Allah, menjauh dari petunjuk Allah, melakukan dosa, ingkar kepada Allah, ingkar kepada petunjuk Allah, ingkar kepada kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah. Jika ada manusia yang berperangai seperti itu, maka ia yang dinamakan sebagai syayatinul ins, syaitan dari golongan manusia. Allah sebutkan di dalam Al-Quran, ada syaitan dari golongan manusia, dan ada syaitan dari golongan jin, syayatinal insi wal jin, syaitan dari golongan jin dan syaitan dari golongan manusia dan syaitan dari golongan jin. Bahkan dalam surah An-Nas pun Allah Subhanahu wa taala sebutkan minal jinnati wan nas, yang membisikkan ke dada-dada manusia, bukan saja syaitan dari golongan jin, tapi minal jinnati wan nas, dari golongan jin dan juga dari golongan manusia. Wallahu taala a'la wa alam. Ini majelis ilmu kita dalam petang hari ini, dan saya rasa dah tak ada soalan lagi yang lain. Terakhir ada dua pengajaran utama dari ayat-ayat yang tadi kita baca. Yang pertama, hanya Allah yang memiliki kuasa yang mutlak pada hari kiamat. Tak ada
yang boleh memberikan ampunan, tiada yang boleh memperkenankan syafaat selain Allah Subhanahu wa taala. Allah boleh memberikan syafaat kepada sesiapa yang Allah kehendaki, tapi keputusan dan kekuasaan pada hari itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Limanil mulkul yaum, lillahil wahidil qahar. Milik siapakah kekuasaan pada hari itu? Sudah tentu milik Allah yang Maha Esa, yang Maha Kuasa. Dan yang kedua, di akhirat nanti orang-orang yang zalim akan menyesal kerana telah tersilap memilih kawan dan sahabat. Mereka akan menyesal kerana tersilap memilih kawan dan sahabat. Jangan pula kita sebagai orang yang beriman juga menyesal sebab tersilap memilih kawan dan sahabat. Kita boleh bersahabat dengan semua orang. Bersahabatlah dengan semua orang. Tapi jika kita mudah terbawa dengan keburukan yang diperkenalkan, yang diajak oleh kawan-kawan kita, oleh sahabat-sahabat kita, maka lebih utama untuk kita duduk seorang diri. Tapi jika kita boleh memberikan kesan dan pengaruh, maka bersahabatlah dengan semua orang, agar kebaikan yang ada pada kita boleh dikongsikan kepada orang lain. Agar kebaikan yang kita rasakan, kebaikan yang kita amalkan, boleh diikuti oleh orang lain. Sehingga ia akan menjadi jalan mereka di akhirat bukan menyesal kerana bersahabat dengan kita, justru mereka beruntung sebab telah bersahabat dengan kita, boleh mengenal kebaikan, boleh mengenal petunjuk, dan boleh ada orang yang menegur jika terjadi kesilapan. Wallahu ta'ala a'la wa alam, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Adakah soalan terakhir? Jadi bolehlah kita putus persahabatan dengan kawan yang kita fikir tidak baik? Itu tadi, jika kita tidak boleh memberikan kesan yang baik, justru kita terbawa-bawa dengan keburukan orang lain, maka kita mesti tinggalkan. Tapi jika kita boleh memberikan kesan yang baik, dengan adanya kita, dia pun jadi malu untuk melakukan dosa, maka kewujudan kita di tempat itu justru menjadi satu kebaikan, maka bahkan justru menjadi sangat digalakkan untuk kita bersahabat dengan orang-orang seperti itu, sebab kebaikan yang ada pada kita boleh kita kongsikan kepadanya. Yang tidak boleh adalah jika kita jenis orang yang apa aja orang buat kita nak ikut. Apa saja orang buat kita yang terbawa-bawa. Itu yang keadaan di mana kita tak boleh bersahabat dengan siapapun orang yang buruk. Tapi jika kita boleh menjaga diri, kita boleh memberikan kesan yang baik, maka bersahabatlah dengan semua orang, agar orang yang terlupa untuk solat boleh kita ingatkan, orang yang tak tahu macam mana membaca Al-Quran boleh kita berikan jalan untuk dia membaca dan lain sebagainya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih, Bang. Syukran. Terima kasih semua. Jazakumullah khairan.